Paga el rico y paga el pobre. Mayo 12. Que tiene suerte. Allá en Zapotlán de Juárez. El pobre si lo termina. Llega Sensación Caney desde Ciudad Si Neza. lo termina la muerte. Hermano Soto. Si lo termina la muerte. 15 años, dice, todos están invitados. El tirano y el avaro llevan la vida orgullosa. Dejan su tesoro amado hacia la ley poderosa. ¡Sale! Dejan su tesoro amado hacia la ley. Hacia la ley. Vamos a bailar sabroso esta noche. Familia Aguilar. Allá en San Juan, Pueblo Nuevo. Hoy, mañana y siempre. La ley. Don Pedro, Familia Diseño. Vamos a bailar esta noche. Vamos a bailar sabroso. ¡Vamos! Hola, don Peter. Un saludo especial para Antona, Diego, Giovanni. Saludo especial para Maribel y Manuel y toda la gente de Tlaxiaca. 100% Superdengue. ¡Ah!